Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Android Tutorial. Dan berikut website sound effect yang sering digunakan konten kreator. Let's go. Pertama-tama kita akan buka Google Chrome terlebih dahulu. Next kita ketikkan myinstant.com. Kemudian kita enter. Dan inilah websitenya. Kemudian kita pilih terlebih dahulu untuk sound effect-nya. Kerja bagus. Satu contoh, kita klik di Anime Wow. Kemudian kita scroll ke atas, klik unduh MP3. Dan secara otomatis teman-teman sudah mengunduh untuk sound effect-nya. Oke, sekian dulu video dari Android Tutorial. Semoga tutorial ini bermanfaat bagi teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.